Arimi baturikitie kwandikithia ba ndengu ndene ya Meru igita riri ni arimi 18,900. 18,900. Na ndengu iria turetete ni tani 104, 104 tons. Na ndengu ici cionthe turigura na milioni 27 na 700, 27.7 million. Hiyo ndio tumetumia kununua hii mbegu yote. Kiri mbeca iu ni tutheretue mono ni Red Cross, na Bwana Abbas tunasema asante kwa sababu wametuletea mbegu 50 tons ambayo ni ya milioni 12. Tunaungana na serikali kuu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto ambayo wametuongeza milioni 20. Kwa hivyo tuko na mbegu ya kutosha. Koguo murimi uria uciandikithitie akaewa kiro 4 cia ndengu itakaande kwawe. Kiria turaugire twaande ndengu ni twiji mbura rimwe itikung'ana bwega. Kinya wanda mpempe rimwe itibue kana mantu jangi, indi ndengu ni twiji wanda ndengu no mwanka ukethe nontu ikaurirwa ntuku ithatu aki ikugita atia? Igukura. Ile ndengu nyinyi nyote mtapanda, serikali ya county itanunua 80 shillings per kilo. Kwou ukianda ukamenya kiro 1 tukagura na ciringi mirongo ing'ana? Na ciringi 80. Indi tutikuuga no mwanka utwenderie. Wona muntu kugura na 90, ugumwenderie. Wona ukwenda kugura na 100, ugite atia? Umwenderie. Nilipokuja kumtembelea kuweza kuweka kidole ule mkataba, na yeye amesema yeye ni wakili na anajua mambo ya mkataba, akaniambia kwamba huku sehemu kame katika kaunti yangu watu wangu wako na shida, na hiyo dengu mumepeana huko Kitui, nataka ifike kwangu. Na mimi nikampa ahadi, nikamwambia kama niko na uwezo mkubwa nitafanya, lakini uwezo nilikuwa niko nayo wakati ule, nikamwambia nitatafuta shilingi milioni 15 ambayo tutaweka katika huu mradi, tutanunua hizi tani. Furaha yangu vile vile ni kwamba gavana amesimama mbele yenu, ametoa ahadi, ahadi ya kwamba yeye atakuwa ni wa mwisho kununua. Ikiwa utapata mnunuaji mwingine kwa bei nzuri, yeye hana shida, enda uza. Lakini ikishindikana, amesema atanunua yeye mwenyewe binafsi. Ndarikirie kuegwa mbeu ni thirikari ya county, na ndiramianda. Thirikari ya county ite na mbere na gututethia, uu yatutetherie gutwaa mbeu, kinya ndawa ituthuganirie uria igatwaa, kenda tumba gwita na mbere. Tukeja kwona utethio bungi teka buu muntu akwikasa, twethirwa twitite na mbere mono, na tutirigwa impara. Itura riasa mono riria Athiru Ruyine, irithairwa uti biakuria bingi bimenyaa kubua nontu bwa mbura i short rain, mbura inini. Kwou, nkairia nkona mbegu yei thaa ii twikwewa i thirikari, mwanka thaa ii twina uwezo bukwongeela mainda jamaingi, nontu yara ndarimite thaa ii kilo iu 8, thaa ii nkarima nkulila kuluki nontu tayari ndina mbegu. Untu buria bungi ndingienda gukathiria, i mbeu nkwairia nkona kinya mundene nontu ndi murimi, nkairia nkona mbeu iu ni njea. Mukurire, mukarire, na inya mirimo tika yina imingi. Kwou, nkagwirua mono bungi, nkimenya thirikari no yite a mbere utwongela mwanka gwatuika bagutu itwe tu supply mbegu, tika tu supplyirwa. Kwou, ni untu buria nkingienda thirikari yetu ya kaunti ituririkane au, na yumbe ututetheria gukulukira mbegu mithemba inya imingi, ti juu aki. Inkuthugania ntirongoete mono, ii ndaegi yari sijui N26. Ukia kwithirwa kinya kuri inga ingi iyumba ikuritarita bubwega ega, twagwirirua mono, ikethirwa itukireterwa mbegu mianya mianya iria yumba gukura na michuki nkuruki na untu kuu. Katika huu mradi wa Dengu Pesa, tulifadhiliwa na serikali ya kaunti mbegu kwa wakulima, kwa maana kulikuwa na kiangazi kama ya miaka 2. Wakulima walikuwa wamefikia kiwango cha kuwa hawana mbegu hata chakula nyumbani, na tuliandikisha wakulima wale walikuwa wamejitokeza kwa hitaji ya mbegu, na mbegu tukapewa kama tani 19. Tukapea wakulima mbegu na wakapanda, na baada ya mwezi 2 sasa, zile za kwanza zimekomaa na zaidi ziko tayari. Baada ya kama wiki 2 zijazo zitakuwa wanaanza kuvuna. Na changamoto zaidi ilikuwa ni magonjwa kama blight ama ugonjwa wa baridi, na changamoto ingine ni wadudu. Kutoka ikiwa haijatoa maua, kuna wadudu wanakula matawi, ndio walianzia pale kupiga dawa, na mpaka sasa kuna wadudu wanaokula maua na mbegu. Wakulima wetu wengi walijikakamua kupigia dawa kutokana na magonjwa yale yalikuweko kama powdery mildews, the anthracnose, the blights. Wadudu pia walikuweko. We had the issues ya the beetles, we had the issues ya fall armyworms, hasa wakati mvua ilianza kukatika, fall armyworms waliongezeka. But all the same, mbegu yetu, ndengu yetu imeendelea kukomaa na tunatarajia in the next 2 weeks wawe wakulima wetu wameanza kuvuna. In Igembe Central Sub-County, tunatarajia so far our estimated yield is around 9,700 or so bags ya 90 kgs. So if we convert that to tonnage, utapata hatutakosa kitu kama 97 or so tons. sana hapo, muone.